Ini vlog kita yang kedua. Yang kemarin bekas di frag kita tambahin sama jeruk slime. Mana ya yang ini guys jadinya. Jadi nggak kelihatan bolong, tapi slime-nya kelihatan. Ini bisa kita masukin ke sela-selanya atau kita bersihin pakai tangan. Ini slime-nya yang kemarin. Usahakan slime-nya agak sedikit padat atau kayak puding-puding gitu ya. Nih, lihat tuh guys. Jadi ini inspirasi buat kalian juga ya guys. Jadi dimainin juga tetap slow. Ini squishy-nya. Tuh yang sama yang ini. Anjir, 20.000 bawang batu. Ini squishy-nya. Nanti efek lagi. Ini kaki dari ini. Ini soalnya copot. Iya. Dah. Ini. Oh ya, ini aku punya ini. Ini aku punya squishy baru lagi. Ini di frag juga nih. Frags. Yes. Di frag semua Di dia. frag semua sekarang ini. Juga udah kelamaan sih. Nih ya. Coba kita kasih slime. Slime. Cuma slime. Nggak. Jadi masalah. Iya, Benar. biarin squishy murah. Yang ganti. Enggak deh. Oke guys, slime-nya sudah. Sekarang sudah berganti. Squishy sudah dibuang. Ganti slime. Tara, jumbo slime. Terlalu jumbo tapi. Tapi yang terlalu jumbo banget. Oke, next ini deh. Ada ini. Bentar ya guys, dia yang mainin. Aku mau ke ini dulu. Bentar. Oke, ini dia slime-nya. Ada nyusul. Ya, beli nasi apa ya? Beli nasi ya? Stretchy. Nah, Ini original slime. stretchy. Ada rambut, ada rambut. Teksturnya sekarang bukan kayak original. Kayak puding. Coba kita keluarin yang ini. Puding itu. Ini dicari sendiri ya, slime-nya lecet banget. Mana ini tempatnya? Ya. Geli banget. Jiggly slime. Ini tuh original Gigli slime. slime.
harus putus. Aku nggak tahu kalau ini kayak puding. Jadi putus. Oh, many time. Oh, ada baju. Ada baju, Re. Nggak begitu soft. Sini stretchy, weekly, suaranya agak kencang. Di follow, like, subscribe, and comment. Share juga ya. Wow, weh. Wow, how many? Like and comment ya guys. Komen ini sebenarnya apa yang kurang? Ya, lagi apa bikin vlog selanjutnya lagi? Aku harus bikin apa? Bikin celana. Ajak. My God, putus. Udah ya. Dadah. Kita lanjutin dulu. Ini mana tempatnya? Ya Allah, bocah. Masukin ke sini. Nih, tutup. Semua slime nyebar. Wah, puding. Ini puding. Nah ya guys, sampai sini aja. Kok kita sampai sini aja, tapi komennya yang kita perlu di komen. Subscribe boleh. Cheers, bye.